қайратқанын, қай ашықшалағынды бастаймыз, ашықшалағымыздағы тақырып ауа толы айналы. Қай, көзіңіз майықта кейін демалыш. Ауызын шығарыз, көзіңіз майықта. Ауыз ашық. Кешесіне, ауа, біз жүттіңі, иә? Ауаны жүттіңі, ауа қайды екен? Қайды екен? Барлығымыз айналатын әлемдің, иә? Жақсы. Ойдан ойда қадар ойдан Ауыз жерде қатты суық мен ұшып, кепілген кепілген тақтайды.
Yeah.
Где Джумба? Джумба, Хани, где Гасёбаш? Шумбахта шешу. Янар Варио. Күрге Эрмбейді, Шутсан Эрмбейді. Хани. Зау. Ауа. Ауа, дұрыс айтасыңдар, иә? Күрге Эрмбейді келеді. Жұтсан Эрмбейді екен, иә? Солай ма? Иә. Жақсы. Ал қарай, міне, неге іштен келіп шығар? Солтүстік бөлісқа саяхатқа келді. Олардың жаңағы киімдері мынандай суықты қалай ойлайсыңдар? Мынандай суыққа шыдамдала ма? Жоқ, шыдай алмайды. Өйткені мына жерде қандай киім киемін, қарасайшы? Жүнмен, терімен жасалған екен. Киімдері өте қалың екен, иә? Үйлері қандай екен? Қардан тоқталған. Қаттар шарыңыз даусын, иә? Қаттар шарыңыз даусын, не бар жетін? Айылар ақ түсті жақсы жарайды, айта қой айтылар. Мынадай сағдар оңылмас мына жақтан жылы ұстап тұрады. Иә жарайды, жақсы, келісіңіз, ал келісіңіз, жақсы, келін бар. Не қаттан жасаған, не ол, не қаттан жасаған, не жұртпұл жасаған, соң салады. Аха, салады, жақсы. Ал дегасын айтып не отыр? Иттер адамды шанамен апарады. Иә, ол жақта машина жүрмейді, көрмей ма? Сондықтан олардың көліктері иттерді шегеді, бұғыларды пайдаланады екен. Бұғыларды шегеді шанаға. Одан кейін иттер көлік болады екен, көрдіңдер ма? Ол жаққа тек қана вертолет қана барады, тек ұшақ бар. Жақсы, ал қарай, олардың киімдері өте қалың, солай ма? Келген жазалғандықтан ол өте қалың болып келеді екен. Жақсы, Егеш пен Эмрика қайда бар біздің сонымен? Жоғын айтарым. Әлі шарығына. Әуе шармен қайда барды деді бөлді? Солтүстік полюсқа. Солтүстік полюсқа бар деген. Солтүстік полюсқа бізді саяхат жасап келеміз. Иә, жасына? Арқалай кеттік. Енді бізге бір жерде Африканың неге? Мына ыдыстар шығарайық. Әртүрлі ыдыстар тұр, иә? Африка компьютермен толтырғысы келеді ыдыстарды. Ал неге? Сумен толтырғысы келеді. Қайсы, негеш қай ұстар ақпай алады? Назым айта ғой, назым баған айтыс кейін жоқ жағы. Қайсы ақпай алады? Қайда? Қасиелер. Жеті қасиелер жоқ қой. Сақпан бар, иә? Керек, ұйқы алады жақсы, отыра ғой жақсы. Мында қайтып өмірсіз келдіған. Сәнді? Өмір күйдеді, ұйналады жақсы. Тағы да? Емінар? Сақаға қиясы деп айттық жақсы. Аяғын неге кірсіз келдіңіз? Егас? Егеш шелекке су құялады. Шелекке де құялады жақсы. Аяғын қайда қой? Thank you.
Енді қазір біз сабағымызды топ-топ жұмыс, біз зерттеушіміз, иә? Біз зерттеушіміз деп ашайыз. Қазір мен кейбіреулерге екі топта мына қайсаға тартып, ал екі топта шақыр, иә? Айтатын кезде жүргенде болмады кітаптардаайданнесетесіңдер соны айтасыңдар, жақсы ма? Ал қазір зерттеуді бастаңдар, одан кейін ортан шешіп қабылдайсыздар өздерің, түсінікті ма? Бір мысалға ғана және екеуің біргесіз бар. Енді қараймыз, мына екі топ шармен зерттеп алла туралы шармен ең бірінші сөйлеп көресіңдер, одан кейін өзің дұрыс көрдіңдер, түсінікті ма? Содан кейін маған жазып ойынан айтып жүр, мына қолдарды ортақ жасайсыздар. Ортаға қоямыздар, жасайды. Қайын зерттеуші дегендер енді зерттеуді көреміз. Не байқадыңдар? Не байқадыңдар? Қарды білгенде не байқадыңдар? Сенде суға қанды салғанда не байқадыңдар? Қанды суға салғанда не байқадыңдар? Соны жазыңдар аңдар алдарыңдар. Не байқадыңдар? Зерте болсаңа жазыңдар, орта жазыңдар, орта бірге жазыңдар, бір топ. Қазір содан кейін қорғайсыңдар, тез тез уақыт жоқ, тез тез жазыңдар, бастап жазып ол қасиеттерін жазасыңдар. Не байқадыңдар? Ортақ жазыңдар балалар, сендер топ болғаннан кейін бірге істеу керексіңдер, солай ма? Біреуің байқамағанды екінші байқадыңдар, солай ма? Не байқадыңдар? Уақыттығы жаулап кез. Не байқадыңдар? Жазыңдар ма? Жазып қойдыңдар ма? Біреу орталарында біреу тұрғанда қазір ортада өрді, оны ортаға жазасыңдар. Кесетес болғыл, кесетес. Қазақтарға жазыңдар. Бірге қош енді, иә. Дайын болған жоқ па? Уақыттан қалған балалар болып тұр. Дайын болғандар бар ма? Бастағанбыз, тоқтамай қалады. Аха, не,
얘기 들어보고 있기라고 말자. Жарайды, жақсы. Жақсы. Ал қарай берді.
есімізде сақтап, қауіпсіздік белгісі қандай екен? Үш бұрышты не? Қандай белгі тұрады? Күйіп қалма дейді, көрдіңдер ме? Қауіпсіздікті сақтап жүреміз, ыстық суға күйіп қалмауға тұрсу керек. Одан кейін, есте сақтап жүреміз, тағы да сол. Ондағы ұнап кеткен, енді алдарында қарақшалар тұр, бүгінгі сабаққа байланысты. Сабақты бекіту, қараймыз. Ауыр бос кеңістікте түрлі саңылаулар мен жарықтардың бәріне бар ма? Бар ма жоқ па? Соны қоясыңдар деймісің, түсінікті ма? Одан кейін, ер келген жастың бойында бар ма? Ауа түсіз мөлді иісіз көзге көрінбейді. Ауа тіршілік көзі қасындағы тормөзге беріп, я немесе жоқ деп жазасыңды. Я немесе жоқ. Я, үшкен мен жазылайды, аттан жазылайды. Белгілес бар?